Pi Thai ni, January ni 6. Mate a lian 2, a neu 1 pan 2, a neu 7 pan 12. Boksukin amah bia uh hi. Mate a lian 2, a neu 11. Khrist naupang zonna. Laigelh dan a hilh Peter Tochi in gamlim tawh kisai a genna ah, gamlim ka etteh tua sunga phutkhiat ngamna thu ka zong hi. Aman gamlim en i cih ciangin tangthu khat hong gen in a ci tawh kibang ci hi. Lungdam Bawl sungin nipi sang naupangte ka gen ding ka kigen laitak mipilte upna cih tawh kisai tua siapa thu lunggel ka zangkhia pah hi. Tua gamlim ka telkheh ciangin mipilte in naupang Jesu zong dingin taiza kuaval bang pai-in kha nih kha thum sung a sawt khit ciang gan an nekna kuang sunga naungek sen hi loin nu le pa tawh inn sunga om naungek bokvak gual khat hi ta hi. Tua zah a a gamlapi khualzin khit nungah amau bang hih ahia? Amaute in boksukin amah bia uh hi. Hih mipilte khualzinna ka gen ciangin kei le ka sang naupangte tawh a cingzaw thama Khrist zon ding ngimna hong neisak hi. Pasian thubupi sunga a gen bangin a tawpna ah mipilte Jerusalem a tun ciangin lunghimawh taka a thudot uh pen Jew kumpi dinga hong suakpa koi-ah om ahi hiam? Ama aksi hong dawk ka mu uh a, a bia dingin kong pai uh hi, ci uh hi. Kongzing gamlatna ahih kei leh lauhuaina, zekaina cihte in amau biakpiak nading kipelhsak tuan lo hi. Herod thupiakna ahih leh lehpian bilbel hi. Pai unla naupang beltak va kan un, ci hi. Mipilte zahin beltakin naupang Jesu a zong kuamah om lo hi. En zong beltakin Khrist zonna tawh mipilte khekhap i zui thei hi. Tua bangin amah i biak ciangin vana i Pa in i lungsimah hong hopihin Topa tawh kalsuan khawm dingin lampi lui pan lampi thakah hong kha ding cih lametna i nei hi. Tua kum thakah Khrist bangci zon ding na hiam? Amah bangci biak sawm na hiam? Kong it Pa aw, ka lungsim khempeuh tawh na Tapa Jesu zongin ka neih khempeuh tawh amah ka biak theih nang hong huh in. Amen.